Grassroot level ni simi top level porjonto bahai khe raknai, bo jaga bwtwi somosya wngwi tongkha, borok grouping wngwi tongkha, South Tripura o tangwi fail wngkha, Killa tangwi fail wngkha, Samonu tangwi fail wngkha, chini party tangwi durbol wngkha. Miyani simi tini swk pointo kuno alochona kwrwi. Party ni guideline kwrwi, party ni structure kwrwi, chobani bwtang kwrwi. Kuno neta miyani simi tini swk pointo kok thaisa saya ko takhukrok. Tamni bagwi sajakya. Tamo tong? Party plenary ang khwnaka, ani boyos tabuk 60 plus. Party plenary wngo indur bisingo, selected leader, selected member ni bisingo wngo. Party ni hamya chaya, party ni boro durbolota, bo neta hamya khai tongkha, obono sukrubui criticize khaiwi hamlaiwi party no ma swlamo. Kintu miyani simi sabni se sabo yak tisalai bason ri mankha, omo se oro phunukjakha. Maharaj no sabo bisi malis ri mankha. Maharaj ni bongso bai, Rajmata bai agini simi sabo somporko khai mankha. Omo simi se oro bason bisi competition wnglaisu. Omo bai songothon da rakno? Rakno? Ragwi maya. Omoni result Killa, South Tripura, Samonu o chwng mankha. 2026 phai tongo. Chini bisingo high level kaisa committee wngkha, party ni, Maharaj no khairo. Sara Tripura gurikha, chwng jara elected member, MLA wngkha, chwng kok thaisa swngjakya. Ani elaka o bo ang kwplai wngmani yagulo bwswk kosto khe kwplai wngkha. Ano fail khainani bagwi sabo sorojontro khlaikha. Kasuka. Aborok bo chwngno sanani chini bo to kaisa sujok tongna nangan ble. Chwngno kuno dino swngkha kebo? Chwng MLA wngwi chwngno swngkha? Kebo swngya takhukrok. Tini swk porjonto Tipra Motha ni wngwi kebo swngya ko. Kuno MLA rokno taisa swngkha ang saimaya. Ranjit Debbarma no swngya ko tini swk porjonto. O high level committee ni report tamo wngkha? Tini o plenary o oro sajakna tongmani tini sajakya ko. Tangwi sajakya? Tangwi khogwi tonijaknai abo? O party ki gupon party? Oro party raknani bagwi plenary. Oro ma salainai, oro kaham bo ma sanai, criticize ma khainai, oro kaham bo ma sanai. Kintu oro sajakya kho. Party ni kwbangma ojama plenary o sokpailiya. Sriram Debbarma sokpaiya, MLA Chittaranjan Debbarma sokpaiya. Chini oinano kisu neta mokolo jeta kwlainai borok sokpaiya. Borok tangwi sokpaiya, tangwi phaiya, omoni bisoyo kebo kok tisanai kwrwi. Tangwi phailiya borok. Party plenary o ta oborok se chwng chetrwi salaina nango. Kintu oro phaiya. Oro phailiya borok tangwi. Borokno bo to khus khaina nangano. Borok bo to tabukno party ni yakar thangya kho. Sodagar Koloi tini oro sokpaiya. Dinesh Debbarma sokpaiya, tangwi sokpaiya. Borokni somporke bo chwng khus khobor nanan tongmani. Kintu tini oro kaisa ojama phano kebo